Mông anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, ană plơi pla ƀôn anih ta jĕ. Mơi dŏ mơ̆ng anih ataih ƀôn kơpưi, kiăng ruă ruê mơthưr kơ ană ƀôn sang ta abih bang brơi ih ƀuh klă lĕ hăng tơlơi phiăn. Anŭn ñu yap hăng tơlơi phiăn. Ñu iâu anŭn bộ luật anŭn. Yua anŭn rĭm čar, wơ̆t lŏn čar ƀing phung roh anai, kơ Việt Nam anai, wơ̆t lŏn čar dăp ngư ta pô anai. Yua hơget lĕ ta aka hmâo tơlơi phiăn, yua dah abih bang bruă ta aka ƀu djơ̆ sa jơlan ôh. Samơ̆ tơlơi phiăn, ơi yă mĕt wa khŏm dŏ ta tơm lĕ laih, ơi khua đưm đă rah hlâo adih, wơ̆t hmâo rah hmâo hơdră quốc tế ñu hmâo tơm tiap lĕ laih, hơdră kơ tơlơi anai. Anŭn anai ră anai mơ̆ng lu bruă, lu tơpul ñu iâu hăng tơlơi čar Mi. Ơi Việt Nam hiư̆m ñu Việt Nam. Ñu iâu bộ luật dân sự anai, bộ luật hiến pháp anai, bộ luật tư pháp anai. Tư pháp kơ bruă kơ̆t ñu yua. Hiến pháp bruă ñu kơ̆t ñu ngă. Bộ luật dân sự kơ̆t ñu ngă. Ñu hmâo lu kơtrĕč. Samơ̆ abih bang mơ̆ng pă tơbiă ñu hmâo tư pháp, luật pháp, đơ mơ̆ng tơbiă, jing tơbiă đơ mơ̆ng hiến pháp. Hiến pháp ta lĕ hmâo tơ ñu phŭn ñu tlŭ prong tăm yơh, ñu phŭn akha ñu. Tư pháp, ngư pháp, lu pô lah, lu anŭn ñu hmâo phŭn ñu. Anŭn ta lăng tui kơ mơi duah sem tui kơ kâo pô, kâo lăng hăng tơlơi phiăn kơ čar tač rơngiao. Ñu iâu anŭn bộ luật anŭn tư pháp kơ Hoa Kỳ anŭn. Anŭn yơh ñu lĕ bộ luật tư pháp Hoa Kỳ. Ñu lĕ viết tất cả là một bộ cặp nội các trong chính phủ liên bang Hoa Kỳ. Tư pháp ñu rĭm pul rĭm anih ñu thâo krăn kơ tơlơi. Hơget ñu yua tư pháp anai. Anŭn tư pháp anŭn mơ̆ng anŭn trăng hăng tơlơi sĭ lŏn ala, pơgô̆ lŏn ala. Laih dơ̆ng kiăng plih hrăm ar hăng tơlơi anih dŏ sang. Laih dơ̆ng Yuan iâu sang nhượng đất ăt thuộc kơ tư pháp. Yua tư pháp ƀu ƀai ñu prŏng, tư pháp anai ñu prŏng kơ mơ̆ng djăp mơ̆ng tiểu bang. Tui ta dŏ mơ̆ng tui tiểu bang ñu iâu một tỉnh, ƀiă ka djơ̆ trung ương tỉnh, abih bang mơ̆ng tỉnh, ñu khŏm tŭ ư sa tơlơi phiăn tư pháp anŭn. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu lĕ anai, có trách nhiệm thi hành luật pháp. Ƀu yơh. Tơdah tư pháp, tơdah abih bang bruă arăng pơkơdơ̆ng, arăng ƀu hmâo gưt ôh tơlơi phiăn ñu iâu tư pháp anŭn lĕ. Ñu có quyền. Ñu hmâo tơlơi tui, ñu mă kơ abih bang bruă hăng luật pháp yơh. Luật pháp yơh, luật anŭn kiăng tơ̆ng tơlơi phiăn. Ih soh arăng mă krư̆. Ih pơdjai mơnuih arăng tŭ hăng tơlơi phat kra. Luật pháp anŭn. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng, bảo vệ quyền lợi của Hoa Kỳ theo luật pháp, bảo đảm làm sao việc thực thi luật pháp một cách công bằng. Ih ƀuh yơh. Và không thiên vị cho tất cả người Mỹ. Khă dah lŏn čar ñu pô anai dih tơmơ̆ ƀu krao pơgang nữa ôh. Yua dah ñu nao hăng tơlơi phiăn, ƀu hmâo thiên vị kơ pô hlơi ôh. Khă dah ñu mơnuih Mi tơmơ̆, tui lŏn čar Việt Nam anai, khă dah ñu mơnuih Việt Nam tơmơ̆, ƀôdah công chức nhà nước tơmơ̆, ñu có quyền phán xét. Yua anŭn thuộc ñu iâu anŭn tư pháp, luật pháp. Yua anŭn rĭm čô ta hơdip lăn mĕt wa, ta khŏm thâo krăn kơ tơlơi anai. Luật pháp kơ rai yua ñu, tư pháp kơ rai yua ñu, hiến pháp kơ rai pơdah ñu. Ñu hmâo tlâo kơtrĕč. Yua anŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng. Abih hăng tơlơi phiăn ñu iâu Bộ Tư pháp do Bộ trưởng Tư pháp Hoa Kỳ hay Tổng chưởng ký Hoa Kỳ và các dịch khác từ tiếng Anh ñu iâu lãnh đạo bộ trưởng hiện tại các tiểu bang. Yua anŭn čar Mi anŭn ta lĕ anŭn yua kơ čar Mi anŭn mơnuih lu mơ̆ cảnh sát ñu. Leh tơ kiă kriê ñu ƀiă đôč. Čar arăng ta tui gưt hăng tơlơi phiăn mĕt wa. Abih bang bruă. Ih lăng sa boh tiểu bang tơm pluh čô đôč. Kơ tơlơi kơnuk kơna, ƀing ñu giao thông ñu anai, ƀing cảnh sát ñu anai, ƀing tham mưu ñu anai, ñu ƀiă đôč. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản anai, anai hiư̆m pă ih ƀuh. Lu pơmă. Yua lu anai yơh, abih bang bruă ñu tham nhũng tham ô. Hơnai kơnơ̆ng ƀing hyu giao thông đôč hơnai ta ƀuh mơ̆. Mă mơ̆ng 2000 gơ̆t ñu pơčah lu 2018. 2017, 2018 tăm lu tăm ih, lăm sa čô giao thông ñu hmâo mơ̆n anŭn du kích anai, bảo vệ anai. Ih ƀuh yơh. Bộ đội anai. Giao thông công an anai. Lăm sa čô mơnuih anai mia kơtrĕč. Ih lăng lăm tŏng mia kơtrĕč pơprăk lĕ tuh blan ñu. Buộc ñu tham nhũng yơh. Buộc ñu đóng thuế kơ ană plơi pla yơh. Ñu či găn ča teh kơ ană ƀôn sang nao pơ hma, či kiă pơ hma. Teh ih đĭ pơčư̆ ñu kiă ta pơčư̆ mơ̆n. Pơ kiă tơ tơlơi phiăn hệ thống tơ ñu mă bruă lĕ. Kơ Đảng Cộng sản lĕ kiă tơ hăng hiến pháp, tư pháp ñu lĕ. Hăng đường quốc lộ. Ih tui găn mơnuih. Jơlan prŏng tơ ih tŏ mơkra kơnuk kơna mơkra anŭn. Huĭ pơtô đe dih anai. Mơ̆ng rơdêh ih mŭt pơ lăm plơi, ƀôdah rơdêh đuaĭ pơ dlê. Kơnuk kơna ƀu dưi kiă ôh. Pô giao thông ƀu dưi kiă ôh. Samơ̆ hơnai hiư̆m pă ta ƀuh. Kiă ƀu abih yơh. Wơ̆t ih dŏ pơ sang rơdêh, ih dŏ pơ sang tăp năng ta ƀuh pô, pô kơ dŏ ƀơi dlông. Anŏ sang ñu đĭ, ñu nao ƀuh pơ sang rơdêh anŭn ta hmâo ƀing sô ñu mă yơh. Phak prăk 1 triệu, 2 triệu anŭn mơ̆ phak, ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng kơ đĭ nao pơ hma, nao trơi rŏk ñăm pui tăm brơi tơ kơ hmâo pơdah. Nao yua rŏk mô đôč. Đon kơ Yuan pia đon mũ bảo hiểm anŭn kơ ƀăk ƀơi anăp đôč yua đa čơ gơnam, kiăng gơnam lu đơi. Ƀăk ƀơi anăp, leh nao kiaŏ mă kơ mơ̆, nao phak hĭ 3 triệu. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai tơlơi phak, tơlơi phiăn ñu mơ̆ hă. Kiaŏ hăng tơlơi phiăn ñu mơ̆ pă. Tơdah ih sa čô mơnuih, ih đuaĭ jơlan cao tốc, ƀôdah jơlan đường ñu iâu nông thôn. Ñu có quyền, ñu tui ih, ñu mă ih. Samơ̆ ră anai kơnuk kơna ñu mă bruă, Yuan ñu ƀu djơ̆ cộng sản ñu ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh. Ñu ngă gơ̆t, ñu ngă tơ anŭn kah ñu hmâo ƀơ̆ng prăk či găp tơ ñu tơ lăm sa hrơi mia čô lăm sa čô kơ mơnuih anŭn. Ih lăng lăm kơnuk kơna toàn tar ƀar lŏn ala anai lĕ. Lŏn kơnuk kơna Việt Nam yơh lu. Công an. An ninh lu mơ̆, bộ đội lu mơ̆, công an lu mơ̆, bảo vệ lu mơ̆. Ih ƀuh tham mưu lu mơ̆. Yua anŭn. Anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip tơ ñu lĕ, ƀu thâo đĭ piar ôh, ñu nước cộng đảng cộng sản. Kơnơ̆ng ñu pơjing ană plơi pla đôč. Lăm sa čô ană plơi pla lĕ 10 čô ñu. Sa čô mơnuih ană ƀôn sang ta mă bruă lăm 10 čô čem tơ ñu. Hiư̆m pă ih tui čem, či ƀơi đĭ drŏng ih, ƀơi đĭ piar. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng ră ruai ta ƀuh lu hơdră anŭn, tơdah ta hmâo tui duah, ta hmâo tui sem, ta hmâo tui lăng ôh. Kơ hơdră anai lĕ. Tương lai mai sau Yuan pia anŭn. Ană plơi pla ta ih thiệt yua. Ană čô ta čĕ ta yơh. Mơ̆ng kŏ dlô ta ƀu hmâo hrăm ôh tư tưởng tŭ lĕ hiam, hiam hrăm lĕ sat lĕ sat lĕ. Yua kơnuk kơna Yuan ñu pơtô kơ ta ñu ƀu pơtô ôh tơlơi rơgơi. Ñu pơtô tơlơi mluk anai ñu pơtô, pơtô tơlơi dăp tê. Pơtô ma túy anai, pơtô mưč mač anai, pơtô djai arăng anai, pơtô thâo tơlơi dăp anai. Anŭn bruă ñu pơtô ih anŭn. Pơ tơdah ñu pơtô ih tơlơi kiến thức, hăng tơlơi hră, hră mơar, mă mŏk anai dih, ñu huĭ ih thâo, huĭ kơtlưn kơ ñu. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn anai abih bang, ta ƀuh tơlơi hơdră kơ ñu mă bruă. Yua anŭn mơi ƀuh kơ tơlơi anai, mơi thâo klă, mơi ƀu kiăng či kiăm ôh. Hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ đảng cộng sản. Mơi hlâo, mơi kiăng pơhiăp, hlâo, mơi kiăng ruai. Mơi tui duah. Kơnuk kơna čar arăng nước tư bản hiư̆m ñu, nước đối với nước cộng sản, luật pháp ñu hiư̆m ñu yua. Luật pháp Việt Nam, thậm chí luật pháp Việt Nam anŭn kơtlưn hloh kơ lŏn anŭn ñu yua anŭn, luật pháp của quốc tế.